Nws thiaj tau li ntawd. Cov nyob Alaska los yeej paub kawg, tab sis peb tsis zoo hais. Ces hnub no nws rov qab los tsev thiab qhia rau nej. Ces peb hais zoo peb ces mus ua teb zaub, tab sis yog mus ua peb txoj hauj lwm sab ces nws ua tiav tas, ces tam sim nws rov qab los txog tsev lawm. Ces qhia rau nej sawv daws txhob poob siab. Ces yeej yog li ob tug muam no hais na, peb txoj hauj lwm tiav zuj zus los mas peb ua siab loj. Ces dhau qhov no, Hmoob teb chaws cov kab moos ntxhab na. Tag nrho tib si peb yog neeg laum leej, poj niam txiv neej tib si. Zoo siab. Kuv tsis paub tias tus tus mus xav li cas na, tab sis lub rooj sab laj tid, peb cov mus txog peb mus pom peb mus ntsia, lub ntsiab lus tiag ntawm lub rooj sab laj ntawd yeej yog luag mus nqog qhia rau ntiaj teb sab Asia tias Hmoob yeej muaj av nyob saud, Hmoob yeej los ntawm Suav los tiag, Hmoob thiab Suav yeej tau sib tua ua ntu zus, Suav yeej tau raws Hmoob ua ntu zus tiag. Yog li no, thaum Suav raws Hmoob dhau tus Great Wall ntawd lawm, ces Suav thiaj li puab tus Great Wall tiv thaiv Hmoob, kom Hmoob txhob rov qab mus txeeb tau cov av Suav txeeb tau, ces Suav mam li rov qab raws Hmoob dua. Luag hais no, luag yeej tso cia lub xyoo, qhov no lub, kuv tsis paub hais tias peb cov tub ntxawg tub ntse uas mus koom lub rooj sab laj no sawv daws xav li cas, sawv daws to taub li cas, tab sis kuv ntseeg tias sawv daws paub luag tiag. Ces lub ntsiab lus tiag tiag, luag yeej qhia hais tias Hmoob yeej muaj av nyob saud. Pab neeg tua Hmoob xu thaib kiag yog cov Haj. Mas kom qhia rau nej, yog vim cas thiaj ua rau lub ntawd rau sab Asia, vim Hmoob daim av nyob saud. Ua ntej luag yuav tau yam dab tsi luag ua kom siab kho rau no. Luag twb ua peb lub rau nyob teb chaws Amelikas no lawm, ces lub thib plaub luag yeej ua rau sab Asia. Mas kom qhia rau sawv daws, ib qho ntxiv, yog hais tias lawv tsis peb lub Hmoob teb chaws tsis muaj qab hau, kuv hais rau nej na, tus ntawd tej no nws tuaj caw Hmoob teb chaws tseg lawm, sau ntawv tuaj rau peb, Ghana tuaj rau hauv Txwj Laug Muas Ntaub tsev na, noog Txwj Laug Muas Ntaub, tuaj kiag Txwj Laug Muas Ntaub tsev, mam qhia tias peb yuav muaj rooj sab laj no, thov nej tuaj koom. Qhov no qhia rau nej, yog peb Hmoob teb chaws tsis muaj qab hau, luag tsis ua ntej peb. Muaj ntau ntau phav mus, 42,000, yog cas lawv ho tsis caw, cas lawv ho caw Hmoob teb chaws. Hnub no peb mus txog tid, hnub peb yuav mus sib tham kiag ntawd, ces peb mus teb chaws no, ces peb mus txog li lub khoob ntawm no yog, ces lub peb los tos los ces kuv ntsia qab pom ces kuv tshwm plaws, tshwm plaws tiag na. Ces nws, ces peb hnav khaub ncaws Hmoob tag nrho, ces nws tias, Au, nej puas yog Hmoob teb chaws? Kuv tias, Ua, peb yog. Ces ua kuv xav, nws tias, Nej los pes tsawg leej? Kuv tias, Peb los 19 leej. Rau qhov thaum no mas nws tias yeej tuaj los nrog peb los ces tsis paub nws los puas tha peb no. Ces hnub ntawd ces nws tau los txog, thaum peb mus sib ntsib ntawd, ces nws zoo siab heev. Ces nws ntsia peb nws kuj luag zoo siab tias, Tib los peb sib ntsib tod na. Ces yog li no, lub rooj sab laj zaum no peb mus no mas tau txiaj ntsig heev na cov kwv tij Hmoob, peb coj peb Hmoob teb chaws lub npe mus tshwm rau sab Asia. Muaj cov neeg tsis nyiam peb mus nyob sab tid, lawv mus koom lub ntawd tib si. Kuv ntseeg tau hais tias lawv yeej ntshai Hmoob teb chaws, vim hais tias peb Hmoob teb chaws yeej tsis ntshai peb, yeej xav muab peb Hmoob teb chaws lub npe coj mus tshwm rau sab Asia. Qhov tshwm ntawd yog li cas thawj thawj hnub mas lawv tsis paub na, tab sis hnub tom qab peb kav ob daim phej ua ntaub peb ua, ib daim coj mus rau Teb Ias, ib daim coj mus rau peb tus tawj Hmoob, Francis Richard Lee na. Ces thaum peb nqa peb mus txog ces peb yeej hais rau lawv ces lawv announce lawv yeej tias Hmoob teb chaws yuav muab ob qho khoom plig rau ob tug doctor, ces lawv yeej los. Thaum hu los ces cov neeg hauv sawv thaij duab tag nrho. Mas kuv hais rau nej hais tias yog ib zaug tau txiaj ntsig rau ntawm peb Hmoob teb chaws na, vim li Hmoob teb chaws lub npe ces yeej tshwm sab Asia los na. Zaum no peb mus yog qhov ntawd. Ces yog qhov hais tshab hais tias yog Hmoob teb chaws txoj hauj lwm tsis tseem ceeb, Hmoob teb chaws tus thawj coj tseem nyob qhov taub, ob tug ntev tsis kam los txais peb kheej ib zaug, rau qhov peb qhov khoom plig tsis kam txais na. Tab sis Luag los txais yam luag ntxhi, luag los txais yam zoo siab hlo. Luag yeej lees paub Hmoob teb chaws, nws pom Hmoob teb xwb nws paub tias nej puas yog Hmoob teb chaws. Ces qhov no ces qhia tias Hmoob teb chaws yeej nyob lub twg yom. Ok, qhia rau nej cov niam cov txiv no, zaum no peb mus no, lub ntsiab lus ntawm lub rooj sab laj no tiag tiag, yeej yog luag qhia tias Hmoob puas muaj av nyob saum teb, Hmoob puas muaj av nyob saum teb. Lawv piav hnub tom qab lawv los piav txog Nyab Laj teb tib si na. Nyab Laj qaum teb, lub zos nyob ze ntawm tsob ntoo nej hnov hais tias txog txuag lawm ntev ntev rov qab ciaj tuaj, cov ntawd yog Hmoob av na. Muaj ib lub tsev nyob ntawd, peb tus kwv tij ntawd peb mus txog no yog nyob thaj chaw ntawd los na, nws tias lub tsev ntawd thaum ub yog huab tais Hmoob lub tsev. Lawv thaij pom tib si. Yog qhia rau nej hais tias peb Hmoob yeej muaj av nyob. Peb rooj plaub tam sim no, raws li peb paub na, koom pwv lawv subpoena ib tug professor tuaj pem Cambodia tuaj, nws yuav tuaj piav txog Hmoob teb chaws, poob pem Suav los ti nkaus teb chaws no. Nej txhob poob siab. Yog tias lawv tus peb twb mus muab Hmoob keeb kwm hais rau tid, tam sim no peb rooj plaub lawv rov qab mus nrhiav cov professor ntawd piav txog Hmoob keeb kwm. Peb rooj plaub no rooj plaub rau no rau hauv yog ua cas lawv thiaj mus nrhiav Hmoob keeb kwm nej xav? Ok, mas peb txhob ntshai na. Ok, lub siab tus tuaj khov. Nej txawm mus hnov li cas, pom li cas tsis no xam tias los qhov ntawd lawv txoj hauj lwm na, peb txoj hauj lwm yog txoj khov kho xwb. Ok, qhia rau nej cov niam cov txiv sawv daws paub li no, peb Hmoob teb chaws txoj hauj lwm yeej tsis dag, peb tus keeb neeg yeej tsis dag, yeej ua tiag tiag. Ces peb kho ces peb muaj neeg ua xwb. Hais tshaj tshaj rau nej, zaum no yog Keeb Thawj Xeeb peb tsis pab nws tsoo lub qhov rooj no tsis tawg, ces peb Hmoob tsis muaj neeg ua ib sim neej li na, kom nej txhob npau suav txog kiag li. Rau nej, mus xeem mus kiag ua haiv neeg los mus li, tsis tas ua li lawm na. Ok, peb txhob ntshai na. Es kuv zoo siab ua peb cov niam cov txiv sawv daws tsaug, ces tus nyob deb nyob ze zoo siab, nej cov tuaj deb deb tuaj, kuv ntseeg tau tias sawv daws xav tuaj tag, kuv qha laj qha cas xwb.